Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki a tapu 1 oktober ini en verprikti taki a fesi bigi oso fu kondre taki di granlanti ondrotiri fu en bigin bun furu tesi ben de a tapu monitori, te wi e taki monitori, nanga owktu wroko di mu du gi mofinawan, sociaal sobun. A taki abra fa granlanti wroko nanga san den e kari a herstelplan, den sani di lanti poti fu du, èn taki den bigi degedensi di a ekonomia fu Sranan ben abi now ya so kon kowru. So den meki pasi fu a ekonomia fu Sranan kan gro. Ini a verprikti taki di presidenti Chandrikapersad Santokhi ben abi a tapu 1 oktober a fesi bigi oso fu kondre, presidenti sori a tapu taki a ekonomia fu wi e gro. Tesi de ete, dati na wan sani di un no man waka lontu en, ma Sranan e kisi wan bun konten. A folku no ben abi en makriki fu di den prijsi ini den wenkri ben kren, ma now safsafri den saka, presidenti Chandrikapersad Santokhi e taki. Granlanti e tan sidon na tafra nanga bisnisman fu luku fa fu saka den prijsi ini den wenkri, ma den sorgu tu taki ala dei sani de fu kisi pikin bunkopu. Presidenti Chandrikapersad Santokhi a tapu 1 oktober di psa de pristeri ini bigi oso fu kondre a fasi fa a portmoni fu granlanti e waka now ya so nanga den paiman di Sranan abi, den saka nanga 59 prosenti. Disi e kon fu di granlanti e pai en paiman, e sorgu tak' ala sani e waka a tapu a pisi dati, ma owktu a ekonomia fu Sranan di e gro abi anu na ini a pisi tori disi. Den seibi tesi di Sranan psa, te wi e taki abra IMF, sorgu tak' a nen fu Sranan kon moro bun a tapu grontapu, pe Standard and Poor's gi Sranan wan moro bun presi a tapu a listi fu kondre di bun fu du bisnis nanga den kondre dati. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.